Assalamu alaikum, hürmetli cemaat. Biz bugün kerekli uşaktaki bir yüzünü başlayız. Bugün biz Peroma'ya ildiyiz ki Çekaraçay rayonda anı administrasyonu tam adasını mekanında oturup aktif kesine iş vardıradı. Aktifine işine koşulgan adamla Çekaraçay rayonunu içinde yaşaydılar. Ала барысында бир иш нетеди. Бүгүнкү ушагыбыздын темасы республиканын ичинде жашаган миллетлердин арасында шоокулуктун бирикмекликтин тутууду. Алардын арасында экстремизм болмаса, айдам жаш адамдар арасында наркомания, айдам анекбек терроризм зат деген ча маллай затланы болдурмас үчүн Пермь элине администрациясына мекамында активди кесини кеңешине кошулганбыз. Кеңешке келгенде булай да Кече Карачай районунун элдеринен да алабла сизни тааныштыргаз дедим. Малай оң жанынан барайык. Боташлана Рамазан кайсынын жашы Пермь элини администрациясынын ишчиси. Özdelyana Avbekir, Özdelyana Avbekir'den siz köpte körgensiz televizyonda ol söyleşken de etedi, Karaçay alan halkını, ispalkomunu silenedi. Bunda da Gitçe Karaçay rayonu, Karaçay alan halk organizasyasını tam adası olup işleydi, cemaat işleydi, de, tri koşuladı. Ama bir gün de bu ağır işini üstü bile uşakka koşulmuktu bizge. Bizim uşağımızını bardırgan ana ulu eş bölgen Peromay elini administrasyası bayram kullanı Albert. Albert Peromay elge ekel geldi. Caşov başka türlü boğandı. İhge ile gandı. Mabsağa çıktı. Kıskaça aytırak. Kışka hazırlıklı. Üstü bile köp küreşedi. Artık tabii ki yaş adamlarını şoklukka, birikmeklikke üretilmesi bile bunda administrasyonun işçileri köpçelere barıp şkollada, mablayda, teknikumda uşaklat geliye turadılar. Kiçe Karaçay rayonu içinde köp türlü milletlerinde keleçileri yaşaydı. Alanı biri de Petrova Yelena Vladimirovna Üçkekende yaşaydı, balinçada işleydi kesi de, spesyalistti. Yelena Petrovna söz için aytırga, mında tuğandı, mında okuğandı, ana tilinde, Karaçay tilinde iki biledi. Bizden aramızda, şoklukta, birikmeklikte yaşaydı. Biz barımızda bilgen, köp kere tübep uşağ etken Dudalan'ı Musa. Musa Ringorka elde imamını orun basarıdı. Alay olsa da cemaat işlegede tri koşuladı. Yaş adamlarını İslam dinini kişisizliğin saklavda alanı arasında uşakla etkiledi duradı. Bugün de bizim aramızda uşakka koşulup an üstünden kapara yatırdı. Şimdi bizim aramızda tamada bulup da cılıbla Özdelyan'ı Avbekir köp işini etedi, köpünü biledi. Avbekir, ma bu uşakını senin başlasak diyedim. Bugünlükte Kiçe Karaçay rayonu içinde жаш адамдардын арасында булай тынчтык, рахаттык сакланырча көп түрлү иштер да бара болду. Алай болсо да жер-жерде анда-мында кесигиз эштесиз, телевизорду да көрөсүз. Миллеттердин арасында түрлү-түрлү кавгалар да чыгадылар. Аларды булай түзөтүргө да күрөшөбүз. Алай болса да кичиликтен керек болур булай шоокулукту миллеттердин арасында жашоону үрөтүргө. Адам улу куралганлы адам саби улуу адам болуп булай
адамлага кошулурга, ана аңысын түзөтүргө 3 жат действовать этейк. Бул биринчиси ата бабасынан келген сыфаты, бети, халиси, наследственность дейли. Экинчиси воспитаниясы. Воспитания семьяда берген була, кайдан бул образовательный учреждениялада. Школда башта берген воспитаниясы. И үчүнчүсү среда дейли. Ол жаш адам ким була шоклук жүрүтөйсе, ким була айланыйсе, кимден хали алыйсе башына олду. Мол үч зат булай толтурат адамды халисин несинде. Эмди күнлүктегиче Карачайда шүкүр Аллахка булай милдеттердин ортосунда кавга жокту. Энди бүгүн эме биз жаш төлүт да жаш төлү. Жаш төлү аманды десек, аманды десек, ол сагатта улуу мабу калган эме баарыбызга боюнубузга борч алып сүйлөшөбүз. Аны биз кесибин терсигибиз эметебиз. Жаш төлү аман болгон мадар жокту. Үйдө ар үйрөтсө эле уранда эги жаш төлү жүрүсө, школда башта дары үйрөтсө эле жаш төлү аман болгон чыктан эмеси жокту. Энди бүгүнлүктө мен жаш төлүбүз аман деп турса эле мен аны сүйбөйм акмат. Бекирсиз арюу жаш төлүбүз өсүп барат. Эң баш эмебиз сөзчү мага Карачай милдеттин жаш төлүсүн айтырым келеди. Эң баш игисинет десең билимге бир да бек талпыйла. Бир да бек талпыйла. Биздин заманыбызда школду бошаса бир класстын ичинен 3-4 адам институтка кирсе кирет, калганы аңга көрөшкө башка кирет, ал этет. Сагатта көбүсү ол баш билим алырга деп кирген этеди, билимге булай учунупту сагатта жаш төлү. Экинчисине десең кайдам ой тилибиз, ой культурабызды тутмайбыз, ар бери да келликке все равно сагатта жаш төлү биздин заманыбыздан эсе. Энди тилни да саатта билирге да күрөшөлү, энди школ калганда болушаду. Ну калган эмеси тепсерге, жырларга саатта жаш төлү бейдиле. Культурабызды көртүрүүгө сөзсүз мап саатта сен любой жаш төлүнө жаш адам местасын токтоп дар магнитофонун бас Карачай жыр чыгарды. Көбүсүнө Карачай жыр чыгарды, көбүсүнө Карачай эме болду. О затка булай көлөнүптүр. Ол игиди. Ама бу бир жанына калайдан кетилди. Бул өсүп келген кирсиз сабыйла да бул 6-7 класста 9-10 школду бошоондон соң бир жанына калайдан кетилди. Биз калайда чындырабыз буланы. Мавол доюн. Була кеткен жолдон бир жанына кеткенлери була кесе алдан кетмейди. Булага кимиси да үйрөтүп этет, не кесилери көрүп этет. Мапшагатты энди мабула телефону болмаган бир адам да жокту. Муну бу ашкалама тигизат болуп чыккалыкка муну бир жагынан азабы да бир да көптү. Кереклин керексиздин эни да мына карап сура ол жаш адам калайтайын булай күчү көп, энергиясы көп, кайры ийерге билмей турган сагатта булай бир неме жол көрүнсө ой сен Аллай булай мага бу түзү булайды булай бар деп бир теңсиги баш чыгып бир эме айтты, соң малайда абын сүрүн боло тебирейди. Жаңы жол издейли, халк жаш күлө сөзүн айтырга, ол эски аталар, аналар менен барган жол, аңа калайсы да булай немерек болуп, соң жаңы жол издесели ба, а ол тез түз болгонда билмегенде абынып калган болду. Анын түз айтса, ал бекер сөзүнү ийгилеп да билейм. Алай болсо да мага жаш төлү чыпчык уядан эми көрсө учкандан этер деп аны айталар да. Ул биздин ар сөзүбүз түз болур. Бу жанында сен Рамазан көлүнө келгенди бир айтсаң а. Ал Бекир айтканча калайда чыкындырып коебуз. Бир кесек замандан кичинче замандарында баарысы деги баала болуп ала кайда чыкындырып эсек деп кесекчиктен эмете болулансы көбүсү мага курга да неметирге да түз жолго да түзөлүп Алла айтса түзөлүп неметип да бар Алла. Эми мындан ары да неметирик деп турам а. Алла айтса күрөшүп неметип энди ол сиз биянда сагындыгыз ол немени бурун үрөткенче неметкенче кайдан саулай кайтып калмасак да унутмайын ол
adetimizni, namusumuzni, tilimizni, dinimizni nemetmeyi, tas etmeyi, nemetmeyi tutup dursak, jaş tölü de, jar sırık da tüyt ters yolu hareket ederek tüyt de, men aklım alaydı. Unutmazga gerek biz. Adetimizni de, nebizni de. Ama iki adetlerimizin, bağırısını da unutmayın. Nemetip, ma sindirip, aytıp, özüp belgen tölüge, men kölüne malay keledi. Unutmazga gerek biz. Ну, ол затларны енді бірінші былай түбешуледі, қайдам ұстазла, сәбілеге кетеліктен білдірселе ол қалай болыпты, алай қалай үретірге керектілігіне, сіздің жаныңызда қалай болушылық болға болыпты, Әубекір. Училищелерде қалған жерлерде, институтта оқығанның мағанасы, білім алғаннан сонра да аны теңгі бір ұлы мағанасы. Ол обществаның ішінде жасарға үйренген еді. Аны бағанасы бір жолды. Бір қауым адам бұл етесі анамды оқытып, үйгі де оқымайдыған білім алысы іште барықтың үште келдік ке. Ол керті жерде оқыған, сәбі, теболе бұлай жерде оқыған, сәбі, сөз үшін ол халіге үйренген етеді. Халіге үйренгені не де? Сөз үшін талай адамның ортасында, бұлай орыс жайтырға, бұлай общежитие деген ше. Милеттің ортасында жасарға үйренген, алай үйренген етеділер. Сонра, бұл шоқлықтың сүннен. Шоқлықтың сүннен сен семьяда отырып милеттіні ой олалай, ой бұл бұлай олалай деп милетті ат бет атап тұрсаң, ол сабиын аны көріп, ол үзі аны қанына сіңіп тебіреген етеді. Sonra bir milletin onluğa sanap, bir onsuzluğa sanap, birin Allah'a sanap, bir kereksiz atılan işini demetse sonra artık ol uzun adamını milletle ayırıp tevredikti. Milletle ayırıp tevredikti. Sonra konsullukta yaşayırız. Konsulla tüyüsürge ne akıl diye demek gerektirdi. Tavuğun menge kirdi de çakan aldın durdun, anı bırak öldükçe çabuldun da kaldın. Birge yaşarga, orası tolerant nasıl değil. Қайдан бірге жасарға, әлі жасарға ақыл да, болым да, төзім да керек. Төзім да керек. Ол бір терсі ашық деттерле, сен аңға сүйеліп, аңға қаршы бармайын, ой бүгін, немен салай болыр еді, қайдан бір настроениесі болмаған болыр еді. Ол кешейікті екінші күн бір-біріне бұлай әлі жасағандарды, консулықта жасағандарды, болым да, ақыл да, неме де олды. Аңға үретірігі біз айтамада, біз береміз сәбидеге ол қанны. Biz veririz. Biz atbet atap tebredik. Nemelege, milletlege. Tapır bize tukumlağa atbet atap tebredik. Onu anırım abla cütüp baradı. İtamlasında öyle. Ol Allah'ydı. Kelanı var ayakta cümdurla değil. Abi Bekir, tüz aytasa, konsulukta yaşayan, konsulukta birge turgan adamla, ala kerti de şok olmasa da, ve kıyırdı yaşayan da. En birinci ünlü satıp alan saatte kaydan başka cerdiyle. Қоншын қалайды, қоншын қалайды деп сұралды. Ол сөйттен, бізді арамызда көптен бері жашаған, бізді тілімізді білген, бізді сөйлешкенімізді аңнап тұрған Елена Владимировна ғада бір сөз берейік. Елена, сіз көп жылыдан бері мұнда тұрасыз, оқығансыз, Қарачай сәбілен арасында телевизинде яңлайсыз. Бұлай мұндан арда шоқлық бейгірші. Сәбілен арасында кетеліктен башланса, шоқлық сөз сүгәйтіра ұлы бұсадана артмайлы да. Алабыла бірге шоқлықты тұтып тұралла. Жашауға, ұлы жашауыны жолында жүрсәлі да. Сен көлге келгенді бұрайтсаң? Уже много лет живу в селе Учкикен Новокарачаевского района. Училась, работаю. Доброжелательные отношения между соседями, в коллективе. Дети мои тоже ходят в школу, в садик. Праздник тоже Курман-Байрам, Ураза отмечаем. Все как родные. Отношения очень хорошие. Соседи. А сен савилярин биле болда карачайча? Биледи. Карачай, по-карачаевски. Тема экстремизма, конечно, очень важна в районе. Нужно разговаривать с детьми, учителям нужно разговаривать с детьми, поднимать эти темы, потому что
все зависит от поколения младшего. Что посеешь, что и пожнешь в будущем. Это наше будущее. Альберки Чекарасерионда Перемай Эль Кесни Эллина Расанда Игорнала Дублай Кесни Тышлыга Бла Хайдам Оку Бла Блим Бла Сайбилери Да Мавлайда Мемблеме Кшикладан Уллу Ансамбль Кураб Ул Ансамбль Ковусчу Ансамбль Блайда сизин мекемизда үрөнөдө ала ма халкла арасы конкурсларга кошулуп Дагыстанга барып кайдан башка жерлерге барып алчы орланды алтыралы. Ул да бир жаны булар шоклук мегиткен ишти. Бу иш сизде калай барат анысынан булай бир кыска айтсаң. Экстремизм да терроризм да бүгүн бек керекли. Айтылык да этилик жумушланы бирит да икерти этилген детет айтылган детилет ма көп болмайында бир талай күн болады. Район башчы жыйып кайдан эл башчыларында школланы тамадаларында Черкесскийден да эки министерстводон да по экстремизму терроризму да сотрудник да келип бирге улуу совещание жыйылып кайдан бундан ардентте да калай бул заттын үстүндө иштете барга улай планланамет этип неметилгенде кайдан этиледи каралады энт кайсы уровеньде да бул ишке эс бөлүнүп турады. Бизде да элине энди атынан айтсам Первомайский эл 6000 адам улуу элден бири республикада да кеси да многонациональный элди 12 национальностьтан артык жашаган биздин элде. Кайда мен да асламысы кара чайлы болгондукка орусуларыбыз да бар. Абазалла, Кабарты, Черкес, Алла элде. Ну бек татлы жашайбыз, шоклук жүрүтөбүз, коңшулук жүрүтөбүз. Куанчыбыз да, өлгөнүбүз да бирге өтөдү. Кайдан айырганыбыз жок туман энче жыл. Аллаха шүкүр, бир гитче кайгычыбыз да болмаганды. Алла заттын үстүндө неме миллет айырган жокту. Баарысы да айтамада бирче, бир миллетче эги жашайбыз. Анын үстүнө мабайда айтылган детилди. Первомайский элде эки учебный заведениябыз бар. Улуу учебный заведениялар. Бири аграрный колледж. И бири да механико-технологический колледж. Экисинде да аңга школубузун да кошсак миңден артык адам окуйду. Анын үстүнө айтамада ул районунан бек көп жаш адам жыйылат. Ну аңга көрө бош турала деп да айтырча түлдү. Алага бек улуу эс бөлүнөдү. Окуган заманда да неметкен заманларында да материальный базалар бек ийгиди үчүсүндө да. Айтамада сабилени бош тутмайлы. Кайдан ол керектисче окуу билимин алгандан сурада ол практикасын этерче да хисаплары барды. Анын үстүнө да бу спорт жаана да бек улуу эс белели. Куруу элине немесин түл, а районунан да айтамада бек көп саби жыйылып, техникумда да эки колледжде да айтамада вольный борьба, дзюдо, карате, неме армрестлинг айтамада түрлү игровойла футбол волейбол айтамада баарысы була да бүгүнкүн сабий бош турмас үчүн кайыр барайым деп нетерге билмегенинен алла неме биз жокту аллага шүкүр энт мындан иги да болсо деп излейбиз күрөшөбүз кайдан ар бирибиз да колубуздан келген заттын эти барга бүгүнкүн неме да түлбүз бар да айтамада эги серьезный тренерлерибиз да бар күрөшкен аны булай аны үсүбүле айтамады аллага шүкүр результаттарыбыз да бар ма бир жашчыгыбыз көп болмайт аңга дечин бир талай жылны мировой первенстволорго дээри жетип неме кубанып келип турет да юниорлордун ичинде энди уже ма последний быйыл взрослыйлардын ичинде да чемпион болуп кайтты анын айтканым борецлерде да бар заслуженныйлерибиз немелерибиз ар жерде бу ишке эс бөлүнмөйт деп айтырча түлдү күрөшүледи учительде кесилериче немете эле
Эки мешгитибиз барды, эки имамыбыз алаанда чакырып, үч образовательный учрежденияда да, алада традиционный исламда не зат калай болганын ол хапарында айтып, хаманда айтамада аллай встречалада эткеллей туралы. Имамланы айтамада кошабыз ол жумушлага, бек тири кошулуп алада хапар айтучалла. Амамблагини айрыча. Үйбүздөн күрөшүргө керек. Биз үйдө күрөшкөндө да анга да уже ол үч тилде да кошулуп бир оноого келип неметсек, соро уже сабийди Аллах айтса терсе эрип түлдү. Соро биз айыра тебиресек, үйдө айтылганы школда огой үйдө терс айтылган. Деле школда айтылганы көрөм саны школдала айтып мий келесеңе дей тебиресек, соро уже сабиянла терсерге болады. Кайдан башка жерлерге. Ансын энди бүгүнкүн күрөш мейле деп айтырша түлдү. Айтамада районда да элде да у образовательный учреждениялада бек улес бөлүнөт бул затка. Айтамада айтылыр үчүн собрание, родительский собраниялама буквально түнөнө өткөндө. Үскүнөттү улуу районда родительский собрание жыйып айтамада алайда да сөйлөшүнөн да башка бул наркотиктен үстүнөн да немеден да көптү кайгы нязда бир немени чыгындырсак керти улуу проблемабыз болуп калга болупту. А бүгүнкүн айтамада Аллага шүгүр Аллай затыбызда жокту, ну жокту деп кубанып олтуруп туруча түлдү. Кайдан сабийлеге карарга керекпиз. Ол не биле күрөшөт, ол кимни болсо да влияниясына түшүпмү калады. Интернет биле башка немеге кирип кетип керексиз затланымы чыгарат. Сура кар бирибиз ол кесибизни ишибизге көрө. Кайдан имам кесини орунда, биз кесибиздин орунда. Кайдан совет старейшинлеге куранма бетинен айтканым түлдү. Кайдан керти Абу Бекир мага общественный организацияны возглавить эткенли бек көп зат этилет. Кесибизде совет ветеран абыбыз элде да районда да. Ала да бек айтамада бул жумушлага киши бир жанда калмайт. Ай күрөшкөлөй айтамада кошулгалай неметип туралак. Жөн үчүн айтырам саатта динге да улдаш бөлөдү. Сабиле окуган да телле медреселеде айтам үйдө да намаз телле эркинлик бар деп саатта аны киши да жашырмай да алгын жылдача. Анын себеби дин жаны була да. Сиздин элиңизде булай да Первомайскийде эки мешкит бардыр, алай айттым. Мешкиттердин ичинде да ул жаш адамдарга улуу эс бөлүнү болуп, ма ар көрүүдө энди жаш адамдарга булай карасаң сакаллары жетип картты деп салам алейкум деп алай кол тутасыз алага. Бу жаныбыла да эс бөлү болсун жаш адамдарга кайдан сөз үчүн айтсаң арүү сакалын да ээси да арүү тутарга. Энди ма сөзүнө немеге берейик Мусага. Муса шоклук, бирикмиктик Куранда да жазылып турады. Адам адамга карнашты кайдан эгешти деп алай. Ол себептен сен бу жаныбыла ол ишке анда кесиң да эч беле болсо мезгитте кайдан жумада башка жерлерде жамагат организациянын ишлеринде затта да көнүл келгенди бурайт. Сагаттагы имам политикте болго керекти, историкте болго керекти, динден да хабары болго керекти, дүйнөдөн да хабары болго керекти, жамааттан да хабары болго керекти. Алгын менен жаш заманларда бир динден бир соруу чыкса калай этерге керек, эмне керекти деп. Экөө менен үчөө менен болуп бир китапты ачтың, мабылай этейик деп чачылдың. Аңга көрө сенге үчүн тилерге адам болмой. Сагатта жаш адамларга сен алып мабыны мабылай этерге керекти деди. Ол сразу телефонун алды Яндекстен, Гуглдан. А сен алай айтканлыкка, ма ол араплы булай айтат, ма бул түркүлү булай айтады, ол татарлы булай айтады, бул переводда булай айтады деп даур неме спор тартыш көп болады. Сура аңга көрө имамла чукламаганлайны окуп, политика жанынан да окуп, история, тарых жанынан да окуп, жамааттын жашоону да билип,
Аңа көрі толу жуапла беріп барға керектілі. Артып та бір мақсатта мен көреме да ол экстремизм кернеметсек, милетчілік. Харким біз сөз үшін мінгіле бачылла байдан жашайбыз. Қалғанлыла, чыганлыла чалай келгенле, бері келгенле, біз көктен түшкен, біз ала жерден чыққанла деп. Хоншу милетлері бізде де бар, Аллайла Қарачайлан ішінде де бар. Кеслерін өрге чығарып қалғанланы теплергезлеген қайдам. Кеслерін тұқымларын өрге чығарып қалғанланы еңішке тергезлегенле де бар. Дин жәніпла, ол затла барнада кері ұрылған етеді. Біз барымызда адам Пайғамбар алейхиссалату ассаламнан келеміз. Барымызда ол топырақтан жаратылған, біз барымызда адамда хавадан келеміз, барымызда қарнашылабыз. Не қара ақтан сейлі болалық түлді, не ақ қарадан сейлі болалық түлді, Аллахтан қорқмақтық па, тақуа ба, иман ба болмаса. Сонра Аллай затланын аңлатырға керек бұл. Артықта көп мансатта ол Хоншу республикаларда болған тартышыланы затын үсінде де Аллай затланын аңлатырға керек болады. Аталарымыз қалай дінін тұтқан еселі, ол дінін сайлап алаңызлар ба барас. Пайғамбар алейхиссалату ассалам айтқанды, бізден түлді тамадаға кетчеге рахмат ба қарамаған, жұмшақлық ба қарамаған, қартыға да сый бермеген деп. Бүгін күн сөз үшін ол қартларымызда да төзім керекті, жаш адамла аны да көріп, алай қарт болалла, алай әсілі болалла. Алай ақыл жиядыла. Кеслер де жаш замаларын естеріне түшірге керекті. Жашларымызға да аңы керекті. Ол қартла ала чаболлық түлділе, ала ол көп затын көріп, көп затын ішінде егіні сайлабанда тоқтап тұрадыла. Деп бір-бірі бізге төзім, орысша айтырға взаима уважение, сабырлық керекті. Аллаху тағала енді миллет болған сағатта қауға да қайғы да болады. Алая ол затланы барын ақыры милетімізге, жамаатымызға, қайырға келдіше Аллаху тағала алай деп барсын. Мешгітлеріне санларды өсіп барады, намаз еткенлеріне санларды өсіп барады. 10 жыл бұндан алға білмеген соруларымызға жуапла табалыр чәп олабыз. Ол оқуанның әмені качествасы дәйгі болып барады. Бұндан арда Аллаху тағала кесе түзетсін, түзі олға болған. Мешгітлерде сөз үшін айтырға жиылған жас адамларына алларында мен талай кере болғанма, әпенділе, шоқлыққа, бірікмеклікке, бір-бірлеріне болышмақлыққа қар құруда айтқалай тұрадыла. Енді бізіне заманымыз жетеді. Беруіздің аяғында, Абу Бекір, сен кесінің көліне келгені бұрайтсаң. Үшкі олып болсын. Қайдам мезгілеріз болсын. Ондан сонра атана болсынла барымызда бірлесіп, о жас төлінің, жас төлінің түз жолға салуды. Жас төлінің түз жолға салуды. Сонра түз жолға салуда бізге ұлы барып қайдар есабыз атланы алып, аны бұл үйренуге керек түлді. Аллах берген чата бабамыздан келген әдетіміз, намысымыз олды бізді конституциямыз. Олды. Маны тұтсақ, аны тұтсақ, Аллахты білген біріміз дабырнық түліміз түз жолда барған дейміз. Шүкір Аллаха, бір күнлікте бұлай жыларша қатамыз жоқты, ақпады. Жоқты қатамыз, мәкінше Қарачайда әрі ұлы жамағаты бар, Темегілі жамағаты бар, әрі жаш төл өстіреміз. Қайдам, ұлай өктем республикамызда жашаймыз. Хаман сақ болуға керекті, хаман көрешіруге керекті. Бұл ішіне тоқтаусыз бардырға керекті. Бек түз айттың, Абу Бекір бұл ішіне өсіп келген жаш төлінің арасында қарқұрда бардырғалай тұра керекті, сақлық керекті. Алай болмаса, сағатта қарзат та бош болған та, бошлық болған та, демократия деп ол сөзін айтып, кестеріне сөйлеген айтып, атаған аға сыйынмай кеткен жаш адамларда барла, ол затланда тоқтатырға керекті, ол бір қауымлаға үлгі болып та қалады. Үлгі игі адамнан алырша алай етерге күрешейік барымызда. Бүгін бек ұлы мағанасы болған ұшақны еттік. Бек сау болыңыз барлығызда. Әнтті бұл айтып ешуіле құрай тұрымыз. Бағалы қараушыла біз мұнымла беріңіздің бошаймыз. Әсен көрешейік.